ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ji npa ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni April shata 26 ya laban shani rai nga ai. Jinghpaw shata Wut da 11 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni, ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun online tara ga hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, dinghku madu jan madu wa langai hte langai kamung jahta jai ai shaloi, karum madi shadaw ya lu ai lam nkau ni hpe tsun garan ya na nngai. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, moi nnan mu hkat chye hkat tsawra hpang ai ten, gara hku tsawra hpang wa ai lam, langai hte langai gara hku myit lawm hkat wa sai lam ni, sumtsaw ten masat dingsat byin ai lam ni, zawn re ai ni hpe tsun jahta let matut nna grau kaja tsawra makyit ngang kang ai kumla lailen ni hte bai madun hkat mai nga ai re. Tsawra ai kun dinghku kawa la ni, num law malawng gaw shanhte hpe ahkying aten jaw nna, angwi apyaw si mani ai hku tsun shaga chye ai, shaga chyai kam ai la ni hpe grai myit kap lawan tsawra wa chye ai majaw, tinang a madu jan ni hpe madu wa ni hku nna aten jaw nna, atsawm nga tsun jahta ai rai yang, grau nna kun dinghku gaw ngwipyaw wa na re. Ban mi hta kalang sha gaw madu jan madu wa lahkawng hkrai sha rau dung jahta let, tsawra myit madun hkat ai aten ni tam la chye ra ai. Bai nna tsawra ai kun dinghku madu jan madu wa ni, tinang a ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan langai ngai myit lawm ai lam hpe langai wa myit lawm hkra mung galaw la ra nga ga ai. Langai hte langai tsun jahta jai ai shaloi, rap ra ai hku nna mung tsun jahta na mung ahkyak nga ai re. Ndai zawn langai hte langai tsun jahta jai ai lam ni galaw yang, rau shada grau nna chye na hkat wa nna, mi na hta grau nna tsawra hkat wa na matu ahkyak ai lam langai rai nga ai. Ya na zawn madu jan madu wa lahkawng rau tsun jahta jai ai lam hta, mai byin yang gaw ja gumhpraw lam, magam bungli lam ni n lawm yang gaw grau kaja ai. Bai nna, madu jan madu wa hpe tinang tsun ai hku hkrak hkan shatup na matu mung n mai shangun agwi ai. Madu jan madu wa myit masa hte hkam sha ai lam, n bung ai lam ni mung nga na re. Ndai zawn n bung ai lam ni hpe mung, shada chye na tau chye ya ai lam mung grai nan ahkyak ai re. Ndai zawn jahta jai ai hta, lai wa sai ten shada shut hkat ai mara ni hpe bai alun tsun dangrang hkat ai lam ni hpe gaw koi nan koi kam ra ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kun dinghku nta masha shada magam bungli rau jawm pawng galaw ai aten ni mung nga ra ai re. Rau jawm jahta ai, sumla hkrung rau jawm yu ai, bai nna, ma ni a jawng kaw sharin lai wa sai laika ni hpe yu jep sharin ya ai, ma ni hte rau gansup ai lam, shinggan de rau hkawm chyai ai, ndai zawn re ai ladat ni gaw, kun dinghku nta masha ni grau nna matut mahkai kanawn mazum ai lam hta, tsawra myit ni grau makyit sumri ngang kang shangun nga ai re. Bai nna shani shagu na byin pru wa ai mayak lam ni hpe rau jawm hparan la ai lam, myit hkrum mangrum hte bawngban jahkrup la na mung ahkyak nga ai. Anhte kanu kawa tai ai ni gaw, dinghku a matu galoi mung myit sawn sumru let, kalang marang dinghku nta masha ni n myit mada ai pyaw hpa lam ni hpe mung galaw yang mung grai kaja nga ai. Bai nna mani hpa pyaw hpa ni hpe mung tsun jai ga, mani ai ngu ai gaw ja gumhpraw n jaw ra ai tsi kaba langai rai nga ai. Hkamja lam a matu ahkyak ai zawn, dinghku kata kanawn mazum lam, makau grup yin, manaw manang ni hte kanawn mazum lam hta mung ahkyak nna, alum ala rai ni htep ai hkuhkau lam ni hpe mung lu la mai nga ai re. Bai nna tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte a kasha ni hpe shakawn shagrau ai ga, n-gun jaw ai ga hte kumhpa jaw ai zawn re lam ni hpe mung galaw ya na matu ahkyak nga ai re. Dai hta sha n-ga, madu jan madu wa shada mung shagrau n-gun jaw ai zawn re lam ni galaw ya ai rai yang gaw, lahkawng yan grau grau ni htep wa nna, shada manu shadan hkat ai lam ni hpe grau nna lu la na rai nga ai. Bai nna madu jan madu wa lapran, dum nta masha ni a lapran hte, makau grup yin manaw manaw manang ni hte tsun shaga ai shaloi, chyeju kaba sai ngu ai ga hpe tsun na mung grai nan ahkyak nga ai re. Kun dinghku de ai na wa jang, madu jan madu wa shada tsun na matu malap kau ai grai nan ahkyak ai ga hkum mi gaw, tinang a madu jan madu wa hpe grai tsawra ai ngu ai ga hkum rai nga ai. Ndai ga gaw dinghku de ai gade mi na tim, tinang a madu wa madu jan hpe grai tsawra ai ngu ai ga hkum gaw, grai naw manu dan ahkyak nga ai re. Ndai ga hkum tsun ai hta sha n-ga, lai kyang hte mung madun na ahkyak nga ai. Dai majaw tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, dai ni kaw nna gaw, tinang a madu jan madu wa hpe grai tsawra ai ngu kalang sha gaw tsun yu ga. Ndai zawn tsun ai rai yang, laklai a atsam marai lu la na re. Bai nna, ndai zawn kanu yan kawa tsawra manu shadan hkat ai hpe mu lu ai kashu kasha ni gaw, kanu yan kawa tsawra myit hkrum nga ai hpe chye lu ai hte shimlum simsa ai shawang kaw nga pyaw ai hpe hkam la lu nna, shanhte a myit ni mung si mani wa na rai nga ai. Tsawra ai kun dinghku kawa ni, anhte gaw myit su myit kawp ai dinghku la, kun dinghku dum nta masha ni yawng a kamhpa shamyet lu ai kawa, kasi kaja tai lu ai kawa, tai hkra shakut ga. Tinang a tsawra nja, ningrum ningtau jan hpe, tinang grai tsawra ai sumtsaw jan zawn, manang kaja langai zawn tsawra ga. Tinang a prat manang rai sai majaw, si mani ai hte tsun shaga, manu shadan hkungga ga. Tinang a hkum hpe tsawra ai zawn, tinang a madu jan hpe mung tsawra manu shadan nga ga. Dinghku kanu num ni gaw, tinang a madu wa, tinang hpe tsawra ai sha n-ga, kam ai hpe hkrang shapraw madun dan yang, grai myit n-gun lu la nna, madu wa hpe grau tsawra myit kap wa na rai nga ai. Tinang a myit n-gun atsam hte, tinang a madu jan, madu wa a nta masha ni myit pyaw hkra ra kadawn ai hpe, rau mu mada chye, galaw chye wa hkra shakut nga ga. Bai nna, kun dinghku kanu num ni, kaja ai, kyep kap ai, sam nang maga kap ai dinghku kanu tai lu na matu, akyu law law hpyi ra ai. Tinang a madu wa a ga hpe madat hkungga la ra di ga. Dinghku kata tinang a madu wa hte kashu kasha ni nga pyaw hkra magam bungli galaw ai lam, tsun shaga kanawn mazum ai lam ni hta, dinghku kanu gaw grai nan ahkyak nga ai re. Ngwipyaw simsa nga pyaw ai kun dinghku byin tai wa lu na gaw, kangka ai dinghku kanu, akyu hpyi shaja ai kanu, si mani ai lai kyang hte kanawn mazum chye ai kanu, kashu kasha ni kamhpa shara kaja ai lam hta woi sharin shaga lu ai kun dinghku kanu tai lu hkra shakut nga ga. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte madu jan madu wa shada tsawra manu shadan hkat ai dinghku, makam masham lam hta akyu hpyi shakut ai dinghku gaw, galoi mung ngwipyaw ai dinghku byin tai nga lu na re ngu, gam garan ya let, lamang hpe ndai kaw jahkring sai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shakram madat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, "Peace is a fruit," simsa lam gaw asi langai mi rai nga ai, ngu nna masat ai. Ndai ga baw hte seng nna, chyum mungga daw mi hpe jawm madat yu ga. Galati daw kaba 5 daw kaji 22 hte 23 hta e, Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkan lu ai rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Ya anhte simsa ai ngu ai gara kaw na pru wa ai kun, jawm dinglik yu ga. Simsa ai ngu ai hpe anhte galaw lu na ai lam n rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a kumhpa she rai nga ai, ngu ai hpe, ndai chyum mungga shadum ya nga ai. Dai simsa ai lam hpe jaw lu ai, chyoi pra ai Wenyi, anhte a karaw lawan hta rawng nga ai majaw, chyeju dum ra ga ai. Shi anhte hte rau galoi mung nga nga nna, anhte hpe shi a mai kaja ai abu asi ni hpe shapraw ya lu hkra, karum ya na matu hpyi ra ga ai. Bai nna, mai kaja ai Wenyi a abu asi ni hpe shapraw ya lu na matu, anhte Karai Kasang hte matut mahkai nga ra ai hpe mung, chyum mungga hta Madu Yesu shadum ya ai. Yawhan daw kaba 15 daw kaji 4 hpe madat yu ga. Tsabyi lagung gaw, tsabyi ru madung hta n jung n noi yang gaw, 40 sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jung n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Dai majaw, simsa ai ngu ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi hta anhte manoi nga ai majaw, pru ai asi rai nga ai. Anhte a mujut ni, anhte shada kanaw mazum ai lam ni, anhte tsun shaga ai ga ni, amu bungli ni, ningma ai hte salum hta kamsha ai lam yawng hpe shi Madu kaw ap da ai shaloi, pru wa ai asi kaja rai nga ai. Anhte a myit simsa ai hte rai n lu nga ai rai yang, anhte a myit masin jaw shara ra kaw shi a chyeju hte rai n lu du hkra ai majaw rai nga ai. Anhte shada a lapran na kanaw mazum lam ni hta myit ngwi simsa lam rai n nga ai rai yang, anhte hte kaga masha ni a ntsa tawn da ai shi a tsawra ai myit hpe rai n lu hkam la ai majaw rai nga ai. Anhte a prat hpe ngwipyaw simsa ai hte lai di mayu ai rai yang, anhte a prat jut shagu de shi Madu a atsam rawn nna, tsawra ai galai shai shangun ai chyeju hpe du shan wa shangun ra ga ai. Galati daw kaba 5 kaji 22 hpe bai myit dum ga. Wenyi a asi jawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe gan lu ai rai nga ai. Na a prat hta, gara lam ni hta, shi Madu a simsa lam n shanu nga ai kun, sumru yu ga. Chyoi pra ai Wenyi hte kanaw mazum ai lam hta raw chyat galu kaba wa ai, ngu ai gaw, anhte shada da kanaw mazum lam hta raw chyat wa ai hte maren sha rai nga ai. Shi gaw, Kawa yan Kasha Yesu zawn, Trinity Karai Kasang hta na marai langai mi rai nga ai. Anhte masha marai langai mi hte hkuhkau chye chyam na matu aten la ra ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi hte hkuhkau na matu, shi hpa hpe ra sharawng ai, shi kadai re ai, kaning san ai, ngu ai lam ni hpe aten la nna, hkaja ra ga ai. Nang shi hpe shakut nna tam jang, nang shi hpe ten sha mu lu na re. Shiga madat nga ai ni yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi, shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau seng nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang agu gala mahkawn dai, agu gala ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, lai wa sai shaning ni hta, lam amyu myu a majaw ru yak jam jau, machyi tsinyam hkrum nna, n nga mat wa sai, anhte nlam amyu ni yawng a wenyi ni, ngwipyaw ai ja sumsi mungdan hta, ban sa ningngai nga lu mu ga, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, shara shagu hka ni du nga ai, jinghku jingyu, nlam amyu ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja let, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu mu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng lahtaw hka pra lawk lahkawng kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Mandalay Singjawn Jau Ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myitung Seng Bu kaw nna, shawng de lahtaw hka pra lawk lahkawng kaw shanu nga lai wa nna, Ya ten Mai Hkawng Mang Win Ji kaw yi sin hkauna galaw let shanu nga ai Petru myi tung nu la hte ning maran ja doi, kanam Maria Goretti myi tung nu pan, myi tung Seng Dan Li, myi tung Mung Htoi Awng, myi tung Timora, myi tung shingni dum ta masha ni yawng, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jaw Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Hkristu hta tsawra hkungga ai, garai magam gun nga ai mama Nhkum Bawk Mai dung nga ai shara hta myit n daw n hten ai sha, sasana magam lam hpe kangka sadi dung rai, ap nawng gun hpai nga lu ga, mama dung nga ai shara kaw na, myit ngwi simsa let madat hkam la lu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, ya Kutkai Lawk Masum hta shanu nga ai tsawra ai manang jan Lum Nyoi hte, salang Hpan Shwi Ling yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, seng ang ai magam bungli ni hta awng dang ai chyeju hkam la lu nna, ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai nga lu mu ga matu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Asumta Maru Lumban hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Agu Gala ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ngwipyaw ai ten ladaw hta, myit dum hkungga tsawra let, Jinghpaw Wunpawng numsha yawng hpe shakram dat nngai. Wunpawng agu gala ngai, Jinghpaw sai mi n lawm byin, Jinghpaw myu sha tsawra myit gaw hpyen tup rai nngai. Ngai agu gala kasha hpe, nu wa ni su ni yu yang gaw, mau na zawn rai tim, manang ramma ni bai yu yang gaw, mani hpa she rai. Hkumhkawng shingyan n rawng gaw, ningsam n sawm rai tim, salum sing ni gaw sawm htap nga nngai. Wunpawng Jinghpaw numsha ni hpang de hkrat na mayu ai. Nye a yu ngwi mahkawn nsen hte shapyaw lu majaw, myit raw kata ndang sung lu hkra, chyeju dum nngai, Wunpawng sha ni e. Ngwipyaw ai ten ladaw hta, myit dum hkungga tsawra let, Jinghpaw Wunpawng numsha yawng hpe shakram dat nngai. Wunpawng agu gala ngai, Jinghpaw sai mi n lawm byin, Jinghpaw myu sha tsawra myit gaw hpyen tup rai nngai. Ngai agu gala kasha hpe, nu wa ni su ni yu yang gaw, mau na zawn rai tim, manang ramma ni bai yu yang gaw, mani hpa she rai. Hkumhkawng shingyan n rawng gaw, ningsam n sawm rai tim, salum sing ni gaw sawm htap nga nngai. Wunpawng Jinghpaw numsha ni hpang de hkrat na mayu ai. Nye a yu ngwi mahkawn nsen hte shapyaw lu majaw, myit raw kata ndang sung lu hkra, chyeju dum nngai, Wunpawng sha ni e. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-150-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.